pfhi Nduvho, hone ndi nṋe Tshiṱuni. Nṋe ndi vha ndi khou ita zwa u ḓirowa, ndo zwi gudiswa nga Mansa Ofani. Hoyu muthu ndo ṱangana nae kha social media ndi musi ndi tshi khou ita zwithu zwa u poster dzi drawings a ḓa a nthoma a mmbudza uri sketch zwanga ndi zwavhuḓi hu khou shotha drawing then ro kona u fhana dzi number founu a ngudisa nga WhatsApp zwiṅwe nda kona u zwi fara. In future ndi khou tea u thoma nda gudela business management ndi ndo no fhedza business management nda ḓa nda ita zwa artist zwezwi zwo to ḓirowa. Like ndi vha ndi khou takalela u vha creative u vha creative nga maanḓa. Ndi zwithu zwine musi ndi ndoṱhe ndi vha ndi sa borei ndi vha ndi sa borei ahuna uri ndi ḓo humbula uri ndi bve hayani. Hayani vhoṱhe vha khou zwi funa nga maanḓa vha khou ntikedza kha zwithu zwine nda ndi khou ita. Ndi vhone vhaṋe vha ri ndi vhone vhaṋe vho ri ndi ho tea ni tshi khou ṋamba na ita na zwa drawing ngori na tamba nga chance ani tsha ḓo dovha na tshi wana.